Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una. Allahumma inna na'udzu bika min 'ilmin la yanfa'u, min qalbin la yakhsha, wa min nafsin la tashba', wa min da'watin la yustajabu laha. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, pagsarang syukur si Allah Subhanahu wa taala masing-masing kinuntin nyuwe ni pagpangajit ten mian amban 40 ini pain pe hadis alin pain ni hadis 40 itu inadok ten ini hadis 35 amban ini hadis mian nalata selesai te ini setagis GS ten David kian setabut-tabut ilmu ten dukbang niya kulang ambat pagpampunan ko si Allah Subhanahu wa taala bang atinin kulang pagmanalin kulang maglabi an Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la tahasadu wa la tanajashu wa la tabaghadu wa la tadabaru wa la yabi' ba'dukum ala bai'in ba'd wa kunu ibadallahi ikhwana. المسلم أخو المسلم لا يظلمه ولا يخذله ولا يحقره. التقوى ها هنا ويشير إلى صدره 3 مرات. بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه المسلم. كل المسلم على المسلم حرام دمه وماله وعرضه. رواه مسلم. Kulang maglabi yan hadis ini bang aku mayaman hadis ini kero ni bakas tasarate yan hadis malumabelay agen taed do we ni maananin yan kahadjehan ng buwa hadis ininin sumagawa kabiddaan ng duk yan sindu malumabelay ininin hadis pasal muamalat yan parsugpatan mo antara kao pagkasino manusia ubus kasinduehan taed dote yan hadis madumhelulay may ibadah maglamo ibadah atene parsubhatan ng buwa ipon ng buwa manusia duk Allah Subhanahu wa taala buada pun in hadis ininen to amban pamute Muhammad sallallahu alaihi wasallam bangsa ingge mianha parsubhatan nun antara kauluk manusia bangsa ingge ha parsubhatan nun antara kauluk manusia menjadi amman Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu qal maka bisaraye qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam misai pamute Muhammad sallallahu alaihi wasallam tagna bisarane la tahasadu da kampainne magjingki jiningki in ma'na sintahasada daan si ininan bangkeo pilhab ilmu sarf lil musyarakah mian magtuhut painne duwangan sibay duwangan ma'ana la tahasadu gay kyo manjari ngajing kipisi saweno damit kian ini saweno ile manjari ngajing kipisi kao sine firqa atau tumpukan gay manjari ngajingki dan buat tumpukan ini pihak dan buat tumpukan damit kian gay usap manjari ini dan buat tumpukan le ngajing kipisi dan buat tumpukan. Na ili ini kasabenalan ma'na sin la tahasadu daka ang magjingki jiningki sumagawa dumayin syarat we paniya in kajingkihin suwe aadwangan atau tumpukan pilih dan buat tumpukan tumain bisan pegi jingki sawe nun adapun ingkau jingki kau siye kaalenan in kajingki alhasad jingki kainggi gay manjari hinaran agama Islam mian geha yene parsubpatan nun si antara nuduk yene pagkasino geha pineges kita pamute Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa ingi bantuk kajingkihin painme ahlul ilmi in kajingkihin painme yene bunsikeo yene sini'mat kahapan luu si sawenu panginda mo Allah Subhanahu wa taala atau pangulong mo Allah Subhanahu wa taala upama kaurungan keo kahapan pangalta pangalta no ubus in sawe ngoy
bunsiye pigit taga pangalta kiyo. Sarta mag-angan-angan pe bang sa inge kaalat pangartain ang banka. Bang sa inge yan kabangkrap ng iyan jingki. Idang buwan man ka jingki. Uus pa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Paine ka jingkihin. Miyan paine bunsi hadja keo. Bang niya kahapan loo si pung tinaino bunsi hadja keo. Walau lam tatamanna az-zawal bisan kyo gay mag-angan-angan pa inne sa inge ni ala kapan maluusi sa wemo ga igi kyo makakalangan sumagawa pun siya kyo ilien bayban ni kajingki na gay manjari hinara ng sara agama Islam ni ang pegelen ni parsupatan nun si antara mulupag kasino manusia banglen ni parsupatan nun si antara mian duk manusia demikian Allah Subhanahu wa taala lemmi usap parsupatan untuk ye sababan ininen pegge syara pamege sampai panguti Muhammad sallallahu alaihi wasallam buada pun in panguti Muhammad sallallahu alaihi wasallam ge misara bangtengen agama ge meges bangtengen agama buat malainkan niya wahi ambadiye na bang lemmi parsupatan untuk manusia lemmi usap parsupatan nun do Allah Subhanahu wa taala. Amban iyan tasabut sidang buah hadis in kajingkihin jinari si atas dua perkara. Puas amban iyan geni ni manjari. Saingge tagna jinari ni an pait in kajingkihin tasabut sidang buah hadis. Bang niya aata utaga ilmu obos manjari kyo jing kisi iye saing ke bentuk kajin kinun gay kyo mag-angan-angan yene ala amban iye yene ilmu ne yene kataune sumagawa jing ki kyo si iye inggit kyo si iye bang sa ingge kyo ko iyehin maguru kyo si iye ngaji kyo supaya kyo ko iyehin atawa kalampasan pewe no yene kataune Epe at-tanafus bil khair magdahluhan si tinanghap ilian jinari sumagawa bang kiujingki supaya ala pangarta nin amban mian amban iye supaya ala mian yan ilmu nin amban iye ilian haram si agama Islam magkaat parsupatan nun antara nulupag kasi ng manusia labinin Allah Subhanahu wa ta'ala ikaduwe kajingki jinari sara agama Islam bang niya yan mi antara pangalta ubos in pangalta ni inusarwe ni sihinan kinabayaan ni Allah Subhanahu wa ta'ala kesing magsadaka kesing nabangan sawe ni iliin jinari si kaunahan si inen kainggitin kajingkihin sa ingi mantuknin jingki keo bang sa ingi isab kalawian wenu ini magsadaka ni upama magsadaka ay dahatos bang sa ingi isab si kawin kwe hatos atau bang sa ingi isab niyan sumali dahatos iliin jinari na si ini kajingkihin puas amban ien gay jinari hinara magsara agama Islam pinegis kewe dua perkara ikaduwe nasihat pamuti Muhammad sallallahu alaihi wasallam wala tanajasu daka ampain na magpakaat pinaka na sini manalen daka magpakaat pinakaat antar fil muamalat koneksyon ni dukle manusia si may pagdalang di si may pagtrabahuhan di na kita kayo magpakaat pinaka upama bang niya magdagang upama magdagang kayo dahatos halaga ini dagangan mo ininin ubus pinaka ato edang buhay painne to si ako siyang puno hape painne mian baho pe upama may ken na baho painne ininin mian tayo doon sini ko si elay dahatos painne ubus tayo doon ilaw iliin gay manjari ahin magpakaat pinakaat si pagdagang si hinang si pagtrabahuan upama niya sawe no si pagtrabahuan paino kay tanto boss maghinang sawe kuyen dukhaja tumahala na kaya tao boss ken sawapan yene pamakaat mo yene iliin pa mian meges pamuti Muhammad sallallahu alaihi wasallam dira kita gay magpakaat pinakaat amban kakahinante amban bisarate amban kimonte supaya hapi koneksyon mo'y parsupatan mo antara ka o kini pagkasino manusia wala tabagadu
sime sahabat ne demikian latun sikite. Daa kaampain ne mag-astel inastel. Daa kaampain ne mag-ama inama. Ilian pineges kita pamuti Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tasara wete yene si hadis ulang maglabi bang dumain sa pukdua sa puktelu si Ahmad Arba'un An-Nawawi. Asalin na kita tegay nga mawe pamuti Muhammad sallallahu alaihi wasallam pegi niya tek kada mo lella si iye pa inna ya Rasul ausini pa inna Rasulullah la tabda niya anus binalik di sa wete pa inna ausini pa inna Rasulullah la tabda sampai mintal ada pinag-balik-balikan dakiyo pa inna nga ma nanaan si inin pa pamuti Muhammad sallallahu alaihi wasallam daka mag-ama inama daka mag-ama inama mi andaka mag-astel inastel. Pagkiraan si inin bang kyo astel si pagkasino manusia dalam magkaat pagkaanon dalam magkaat yung pag-ibadat nun sebab wee gini ke upama niya kastelan nun niya soe no magsasa obos miyan lai panambayan mo si masjid niyan upama gini ke utapilihap masjid ng bahaya obos miyan pag-istorino miyan suwasamid nun dumain ni sa inge sebab mag-astel inastel ka mag-ama inama ka ilian meges pamuti Muhammad sallallahu alaihi wasallam sibit kakailang iyan wala tadabaru dukta kampay ni magtaikot tinaikot meaning na sininen gay kita makajari magbuko gay kita makajari yan gay magtabang siway magtabang mangniya problema dang buhain siway kinabang way dang buhain siway magharap sihinang harap sihinang pangandaakan wa Allah subhanahu wa ta'ala wala yabi ba'dukum ala bay'in ba'ab dukpain Rasulullah gay manjari danganin miyan mabayalihan dangaran sa karangan gay manjari pineges kita wa Rasulullah ubus ikadua yung maknane gay bisa manjari danganin bisa ditupama magbagay-bagay ubus magbagay-bagay gitu niat dagangan kesalisan ubus gak puluh gini kyo magmame niat mel ubus pamilihan mo gak sila kyo magmame sila kyo magaka lagi bang niat paminian pe pag imig dagangan lay damit yan nen bangga niat paminian isa dagangan ubus tumawa ubus may price ne liyan giro makain nila lasay giro makain sumagawa bang niat may paminian ubus gini kyo magmame supaya hada tabel ni si kauhin at doon si yay ubus supaya hada tabel ni si kauhin supaya hada si kauhin yan ang mapilumong ahin iliin gay manjari demikian yan nambuapan pagmana wala yabi ba'dukum ala bayin ba'ab gay kyo manjari magdagang supaya halam madagangan sawi sa ini banduk ni bang kyo magdagang 10 pilak ubus si sawe nun 10 lime pa nun 10 pilak ng dagang ubus sali-sali ng dagangan pinuk siya kuhin tabeli may masanitin ubus yahin ang bat-paralyzed dagangan ni iliin gay manjari sila magsali-sali gay kyo manjari magdagang yan ang alam yan ang dagangan sawe atawa isap magsali ng price din sumagawa inakahan rin ng mamilihin pito ka si ako si Yelo ha klase ni si Yelo paltik si Yelo parang yan pamakaat rin hindi manjari naamman yan ba Rasulullah wa kunu ibadallahi ikhwana nanaan si ininen makna pa ina si jumlah ininen si kahinapusan di sa Rasulullah inen wa kunu ibadallahi ikhwana aed dowe ni kemon ang patiin dakang pa ina magjingki-jiningki dakang pa ina mag-ama inama dakang pa ina magpakaat pinakaat dakang ngandagang supaya mian makaparalyze dengan sawit paina sawit paniya kampain ni ang banmiipon Allah subhanahu wa ta'ala magpungtinai bangkaahin magpungtinai yan pa pangimat ni barannen pilihap baran pungtinai ni muslim pagkasine manusia tala amban iye kajingkihin tala amban iye mian yene astelin tala amban iye yene pagpakat pinakaatin duktala amban iye ni kasabut pagge mian pangimak mo sawe mo ini pungtinain nabang magpungtinain takita ni magtabang pangalta magtabang nyawa magtabang siluog na sa iin siway kita paniya ang banmiipon Allah subhanahu wa ta'ala magpungtinain al muslimu akhul muslim
in muslimin duk muslim magpuntinai. Ubus tinapsiran wa Rasulullah sinupatan wa Nabi sallallahu alaihi magpuntinai sa inyo man tupagpuntinai la yazlimuhu. Magpuntinai si paiti muslimin duk muslim gay makajari anya nami la yazlimuhu. Gay makajari anya nami amban pangaltaani, gay makajari anya nami amban lahaani, gay makajari anya nami amba ini pagkaane, gay makajari anya nami. Ilian bantu yan pa ini al-muslimu akhul muslim. Muslimin duk muslim magpuntinai. Wala yakhdhuruhu duk gay makajari pasagaran ni. Mian bang niya kung tinaine mag-asi-asi atau wataan niya bang patut siya si may tabangan ni magkakaisi gay makajari pasagaran ni. Ilian muslimin bang ahin muslim duk muslim subaygian niya ni gay pasagaran ni. Wala yakirahu duk gay manjari diawa-diwaan ni. Bahasa pikir kan agunan do bahasa pikir miskin-miskin do bang niya may ihtifalat ya kelamilan mian paglamilamnya atau pagpunpunan ara na kyo palamod galo ni agunano gana pakai doan si kao atau itu miskin-miskin dia wa darajat nun gay manjari ambalin al muslimu akhul muslim muslimin duk muslim magpuntinai gay manjari anyanyanu gay manjari putingnu gay manjari dewa-dewaannu gay manjari pasagarannu. Pada Rasulullah at-taqwa huna. Napuas ang balian pada Rasulullah in katalewin pa ini tu wa yusiru ila sadrihi 3 marrat. Puas pa ini at-taqwa huna in katalewin pa ini tu uduk nolo iabdaakan ni mintelu. Tu pa ini katalewin. Nabang upama niya nilew. Wei pa ini no Rasulullah pilih habdaakan ni magpain nila katalewin. Gaya nolo haptangan ni, gaya nolo haptaletan ni, gak nolo pito kok ni. Katakan ni mungwe. Wa yushiru ila sadrihi 3 marrat, tinolo wa Rasulullah itu pa ini katalin. Dialin pangatian katalin. Dialin pangatian. Peggein pangatian nuian. Katau ang manusia bang ini ilanti ko idala. Bang lemni pangatian nun lemni usab binisaranon. Bang lemni pangatian nun lemni usab kakahinan nun. Hangkan ne pa inne al-lisan wal jawarih tabi'an lil qalb. Yene pa inne delain duk yene lalaitan inen bang ngahinang nuhut tu si hinang pangatian. Ine hinang pangatian lay ine malay dalam pangatian nuy. Ine niat nuy nuhut tu duwe ine. Nahangkan ni pain Rasulullah at-taqwa hahuna wa yusiru ila sadrihi 3 marrat katalewin pain itu dalam pangatian. Nah, upama liskin pangatian nun misal kita tembak sastra ai. Upama pangatian nun gak niat kajingkini ni antapatambal ke wedela nun niat kajingkini gai. Upama dalam pangatian nun gimin sana sawetmu ha salim ambat kemon yene katibayuan pamikesan wa Allah subhanahu wa taala duk rasul ni. Mian min sarap ikaw sa weno, labian ng lalaitan mo, labian ng tangan mo, hai. Bang lisin pangatian mo, lisin misarano, lisin kakahinan mo. Bihasbi mri'in min asyarri ayah kira akhahu muslim. Mararahin hep si tahinan wa dambuak manusia amban me kalaatan. Atau akan hadjen hep kalaatan tahinan wa dambuak manusia yan dengan dewa ni sawe ini. Hi kalaatan hadjen. Pemanu be bang payaman mo si kite atau si pamahamte atau si mian oraste ko itulay bang kyo ng dewaan sawe no para kalang kidiki do. Sumagawa bang si Allah subhanahu wa ta'ala ilien para kala hadjen mararahin ni si kao busyen mo hadji atau kalaatan hadjen tahinan mo bang kyo makarewaan sawe no sawe pwede paito nga gunani niya dagyo pa ino pito pagbitingan kami atau ine nila ipangan dewaan niya niyan mina pay Tagalog nen mina mali itwek niya pagkasin ni manjari kullul muslim ala al-muslim haram o muslim atau muslim duk muslim pagkasin muslim haram niyan tinapsiyan ni Rasulullah haram si ine haramun damuhu haram lahaknin imanjari mian lahaknin pagwakno wa maluhu duk di mangajari addo no altanin wa irdo
dugge manjari anyanyano atau pagkaatno in pagkaanan pagkawangsanen magriwayatin si Muslim. Nang si ini haramun damu inaram pa ini mian ini lahat na di manjari papatay, di manjari pagwaan lahat. Sumagawa niya tello parkala jinari ke mapatay sa weno atau jinari mian ini pagwaan lahat na. Niya tello parkala. Wa tasabut amban Ibnu Mas'ud radhiyallahu taala anhu yani hadis painte da salata di luhin baletellu parkala mian manjari yani pagwaan lahani atau manjari papatay ikaisa ini sine ka makain ni at-tayyibuz zani bang yani painte bang aahin bakas taga kawi us kawi ni sahih in mana tayyib awahi sumagawa na sin mananin bang aahin bakas halal kawin bisa magtiman bukan dane atau aahin taga illa taga anda uus makajina manjari pinapate sumagawa dumain ka o mapatay niya ni hakim yene manabdik syara agama Islam le yene nakura le yan lay sa magpapatay uus si painte si mian si magzinato nasa ikimantok mapatayehin ilwangan sa ien bukti kinubo bukti pinagtibaga sa payamate ilien yene ano ne hadne sumagawa gining basta-basta gege basta-basta yene ngahinang sa amiyaan bangga niya yene saksi no ampa bangga ni ampa bisan petakiteno niyan si ano magsilarok si ano pamaduangan lukam telungan lukam bu masuway kaampi lubakin yene makakitene kami lubakin us pala ampat ka us ga magtawa pa ina takite kuri ila us pa dambuain di ila wa takite ko salong us pa dambuain kuhap ilubak bisab ka siwi asal magtawa waktuhin magtawa orasin magsalit kay magbisarali bisan kasi masuway dukanian bin adil upama dalungan ka us sa binakana ngayon sa tinay mawi hakim upama dalungan ka daw sa bin den ngayon sa tinay mawi hakim ilien yene nian pamarihala wa sara agama Islam ni ngawate ni nilalahati us pagpisin duwehin basta-basta mapatay ikaduwe mian yene pa ini katlun nafs an nafsu bin nafs bangke makapatay si bisab ke pinapatay sumagawa dumay ka pagpatay si hakim yene ni sarale dumay na maano pinapatay dumay pungkino si tao ilien jinari halal si kau lahat ni ikaduwe ni an ini magmurtad paluas ang ban-aramani usta sini niya may sarap may magmurtadin makayari urungan no telu ellew para magtaubat us pinapati ni atawa pandoghan mo sa telu ellew ni an bang ya sa taas ni si agamay sa magtawat ni manjari bigi papati ili en painte nan sini nen jinari ni lahat wa maguhu demikian saya ingin sabihin ni an al-ta'ni basta aahid na budu kalima la ilaha illallah tasabut sidamu wa hadis man qala la ilaha illallah wa kafara bima yu'badu min dunillah haramun damu wa maluhu wa irduh sini magpain kalima la ilaha illallah binibbegan mo ini duk sarta palili ang bankemon pamigesan kalima la ilaha illallah us kinupur ay kemon sinumba sa diaman Allah subhanahu wa ta'ala haram siye alahanin duk yan ay pangaltak ng di makajari ito wa hisabuhu ala Allah azza wa jalla upama misaya la ilaha illallah sa katalew ni si kao duman ikhlas duk ajay mate na Allah subhanahu wa ta'ala ni ini mga hukum ni sa inggit na wa'irduh duk yan manjari pagkat ni pagkawangsanay ini pagkaani di makajari kaatani bang ini nila ikaiban ni kabayaan ni pinakali ili hindi manjari ili en painte ini kapandakan habis itu na bang nila itilew ni mian datantu tampal dapat tampal insyaallah sekali yun biho tilew na tilew pasal saya lumakan beli na kung sebut lagi dari dewan kebuat itu Makkah sebut tilew nanti pamameli
Meli sempu, meli sempu. Ah. Ubus perché kesalahan dua, mengahin meli kebanyakan di awal, pegain meli kebanyakan di atas. Nabus, palang kau paman buat sebab kebanyakan mereka untuk kedoin. Nah aku pada awal aku masih mungkin untung. Begini sebesar bisa makan kami, kasih bisa makan kami. Nah bang lumayan do maksud nun, tapos aku si syarah ini nih, si Syekh Utsaimin. Bang lumayan do maksud nun, pada Makkah tidak dagangan lagi kayak lahar aja. Enggak iya karena problema. Ini maksudku mulai selesai. Nah, kan supaya kalau maksudnya makan kau karyawa supaya Makkah si Yehin. Nah, iya haram dia mencari. Mengai sih boleh beli saya. Nah, dia mencari. Pergi dia mau membeli. Kalau dia mau membeli kainte malis deh. Nah, dia bisa makan ini. Dia makan ini. Pergi bisa upama mian malis kau dia dalam Makkah kainte dalam sampai meninggal. Bang lu maksud nu sai. Begini berlipat silahnya. Meli lah ini sembuh pila. Aus pala ini dalam sembuh itu. Nanti apa bisa dan bawa bisa tadi pergi ya semua kan baik berangkat sembuh itu balik sembuh pila. Karena itu kan sih sembuh kedua. Karena sembuh itu. Nampak sama ini. Nampak lu maksud. Kalau saya kemana mati itu nggak apa apa sama di sini. Iya gitu kayak udah sekalian. Nah, bang lu bisa maksud memang pada Makkah ini anu saya maksudnya sih untuk Malaysia. Ini buat penting lama-lama. Basta dulu. Udah buat lagi bisa dia kemana? Asal kasih mulu seperti itu kenalan seperti lah boleh. Kemana terus kemana dipendin saya. Nah, aku lihat berapa sebut dua. Kalau disebut itu. Nah, saya ini. Upama ini aku magtimbang, atau magdagang. Paine sali-sali kan pasang buah siya si kau sa pupila. Atau sa buah si kau sa buah siya. Dia dia makadali pituno. Payo rekyo, like. Magtawa ni siya. Magtawa ni siya. Ubus pa ino. Na mayan dekyo tu si ako, wala akong kiwan ko. Na sudah na magkaatin ano gi manjari to say. Gi asa gi manjari to. Endo kasi say to. No, ubus init. Kana de. Pasal ini sepende. Kasi sabi Ito kita mandali ng kansuet, nusuet sali haba ng kopinin. So, niya original niya gay. Pero siya original siya sa sali haba ng siya yung original. Pagkakataon siya, buto siya yung original. Nah, ini Allah Taala alam ini banyak dari Allah Taala. Isabi menjari niyan pakat-pakai dan labo memang pakat. Labo yang amal pakat. Nah, angkanya pensi Umar bin Khattab radhiyallahu taala anhu la yabi'u fi suqina man lam yatafaqqah din. Dia mencari magdagang ahin bang ngitaw si agama. Pikit nandagang nga bidda. Nandagang nga bidda. Nandagang maggisir. Makakaati ni pag niyan ini ibadat ni. Koneksyon na manusia. Nabi dan Allah Subhanahu wa taala nang mencari. Nangien dusere Allah Subhanahu wa taala siya. Nandagang partik ubus sinali ang mga nah iya pasal dalam ini. Nawang ubus nih. Dengan amat yang semula balik saat di situ ini. Lalu kita